Lucy Gale ydw i, a dysgwr y flwyddyn ydw i. Hefyd, dwi'n dysgu fel athrawes yn ysgol gynradd Holt. Mae'r cwrs y bothol yn just mor hyfryd. Roeddwn i'n dechrau yn 2019 ac llawn amser yn dysgu Cymraeg o hanner awr wedi 9 yn y bore tan hanner awr wedi 3. A roeddwn i'n meddwl, wel, diwedd y cwrs byddai'n gallu siarad Gymraeg, ond doedden nhw ddim yn deall pa mor Cymreig fydde i'n teimlo. Ac roeddwn i'n dysgu pob peth am Cymru, nid just y Cymraeg, ond y hunaniaeth a just lle oedd yn hyfryd. Dwi wedi gwneud ffrindiau newydd sydd roeddwn i ddim yn gallu siarad efo cyn y cwrs. I'w gwahodd y ffanfer a chroesawu Lucy Cowley, dysgwr y flwyddyn 2025 i'r llwyfan. Roedd yn just anhygoel. Doedden nhw ddim yn credu bydde i'n ennill o gwbl. A pan maen nhw'n dweud fy enw wrth y llwyfan, rwy'n meddwl, fi sydd yn ennill? Ydych chi'n siŵr? A roedd y berniaid yn dweud, ie, ti sy wedi ennill. A roedden ni'n just gwenu dros y dydd, ac roedd yn just, hyfryd iawn. Just dwi'n mor proud. Dros y cwrs roedd y tutoriaid yn mor brwdfrydig ac yn cefnogol, a roedden nhw'n just ddathlu efo pawb. Bob tro, pan dwi'n gwneud rhywbeth yn dda, roedden nhw'n hollol hapus ac yn just joio. A roedden ni'n teimlo'n just mor llwyddiannus dros y cwrs. Roedd yn hyfryd, ie, dwi'n wrth y modd efo cwrs o fathol. Dwi eisiau mynd yn ôl, bod yn onest.